tegelikult ta vist isegi naeratas mulle seal, kui ma seal laudas sõimes kummardusin ja mõistsin, et tema on kõige vägevam Jumal, kuningate kuningas, kes tuli siia maailma, et anda ka mulle uus võimalus. Nii see siis juhtuski ja alates sellest ajast peale olen ma täiesti uus inimene. Täiesti? Loogu peale alati on mul arenguruumi. Peep tähtis võtta meie hotelli tähe ja viia selle laute. See oli tõesti liigutav, sest kui tihti sa võid ikka sellist imet näha. Seepärast ongi nii, et iga kord kui me näeme kedagi Petlemma poole tulemas, nagu näiteks teie täna siin. Me ei saa lihtsalt teistmoodi, kui peame teid sisse kutsuma. Ja räägime teile seda lugu. Ja kutsume teid kiitma Jumalat. Thank you.